Halo hai, Sobat GP kembali hadir untuk menemani hari kalian dengan update berita seputar Grand Prix dunia. Pabrikan asal Jepang, Yamaha, telah merampungkan tes privat untuk mesin V4 barunya di sirkuit Ricardo Tormo Valencia pada 15-16 April 2025. Tes mesin V4 Yamaha ini digelar sangat tertutup bersama tes rider mereka yakni Augusto Fernandez dan Carl Crutchlow. Meski tidak dibuka untuk umum, terdapat beberapa video beredar di media sosial tentang bagaimana laju dan gaharnya suara motor baru suksesor Yamaha YZR M1 tersebut. Sekilas mesin baru dari motor ini terdengar lebih gahar dibandingkan mesin inline 4 crossplane M1 yang terkenal akan kehalusannya. Sayangnya pabrikan asal Jepang ini masih belum memastikan kapan mesin ini akan debut mengikuti balapan MotoGP. Fabio Quartararo mengaku sangat frustasi dengan performa YZR M1 di MotoGP Qatar 2025. Memulai balapan dari posisi ketiga, El Diablo gagal mempertahankan posisinya dan hanya bisa menyelesaikan balapan 22 putaran itu pada urutan ke-7. Dilansir dari Speedweek, pria asal Prancis ini mengungkapkan ada masalah berulang yang terjadi di Yamaha, yakni soal cengkraman motor. Kami memiliki masalah yang kurang lebih sama seperti biasanya. Ketika cengkraman berkurang, segalanya menjadi sedikit lebih baik, tetapi kemudian sudah terlambat. Saya memberikan yang terbaik, itu yang terbaik yang dapat saya lakukan. Kita lihat saja bagaimana hasilnya di balapan berikutnya. Manajer pribadi Toprak Razgatlioglu, Kenan Sofuoglu, mengakui sedang bernegosiasi dengan beberapa pabrikan MotoGP untuk memboyong 2 kali juara World Superbike itu dalam waktu dekat. Nama Razgatlioglu sejatinya sudah sering dibicarakan di pedok MotoGP sejak 2020, tetapi tak kunjung pindah. Namun, tampaknya niatan rider asal Turki itu untuk pindah ke MotoGP mulai mantap. Hal ini berpotensi terwujud pada 2026 atau paling lambat pada 2027. Kepada worldsuperbike.com di Essen, Sofuoglu mengakui sedang bekerja keras membantu kliennya ke MotoGP. Terkait masa depannya, Toprak dan dunia balap motor berharap ia tampil di MotoGP. Ia dapat ketertarikan dari tim-tim MotoGP dengan merek-merek besar. Toprak sangat antusias, ia benar-benar bersemangat soal ini. Ia menyukainya dan berkata, "Tolong wujudkan ini untukku." Saya pun menggelar pertemuan dengan perusahaan tersebut dan saya merasa mereka tertarik dengan proyek ini. Kami hanya butuh waktu untuk melihat kelanjutannya. Kenan Sofuoglu menyatakan bahwa kliennya Toprak Razgatlioglu kini terbuka pada kesempatan membela tim yang berstatus tim satelit di MotoGP. Sebelumnya, Razgatlioglu bersikeras hanya mau pindah ke MotoGP asalkan berada di tim pabrikan dan ogah membela tim satelit. Namun, kini dirinya mulai melunak dan bersedia untuk membela tim satelit. Dari laman resmi World Superbike, Sofuoglu menyatakan dukungan teknis mumpuni yang diberikan Yamaha ke Pramac tahun ini benar-benar mengubah sudut pandang Razgatlioglu. Berkat Ducati semua berubah. Mereka menunjukkan Anda bisa menang hanya dengan satu motor di tim satelit. Yamaha kini punya 2 tim dan Pramac seperti tim pabrikan. Dulu ini mustahil, tetapi kini rider Pramac bisa mengalahkan rider tim pabrikan. Jadi itu bukan lagi penghalang pindah ke MotoGP. Jorge Martin diperkirakan bakal absen panjang usai mengalami kecelakaan horor di balapan utama MotoGP Qatar akhir pekan lalu. Saat ini Martin sendiri masih dirawat di Rumah Sakit Umum Hamad Doha. Sang juara dunia bertahan ini diperkirakan harus tinggal di rumah sakit selama 2-3 pekan sebelum bisa pulang ke Spanyol.
Dari laporan Motorsport, rider berjuluk Martinator itu juga diperkirakan harus kembali absen selama 3 bulan untuk memulihkan cedera parah yang dialaminya. Kepala medis MotoGP, Dr. Angel Charte, mengungkap detail cedera yang dialami Jorge Martin akibat crash dalam balapan MotoGP Qatar 2025. Dilansir dari Motosan, Angel Charte pun tidak menampik bahwa peran Fabio Di Giannantonio sangat besar atas cedera parah yang dialami Martinator tersebut. Sebagaimana diketahui, posisi Di Gia sangat dekat tepat di belakang Martin saat juara MotoGP 2024 tersebut jatuh di curb antara tikungan 12 dan 13 sirkuit Losail. Charte meyakinkan bahwa momen terlindas Di Gia itulah yang menyebabkan bagian dada dan rusuk Martin parah. Karena jika hanya jatuh tanpa terlindas, kondisi bagian dada dan rusuk seseorang tidak akan separah itu. Bos Pertamina Enduro VR46, Valentino Rossi, disebut senang saat melihat Franco Morbidelli sempat memimpin balapan MotoGP Qatar. Sebagaimana diketahui, Morbidelli sempat memimpin balapan MotoGP Qatar 2025 dari lap pertama hingga lap 11, sebelum pada akhirnya ia disalip Marc dan terjebak di urutan keempat hingga garis finish. Kepada crash, pembalap berdarah Brazil itu senang bisa memberikan hasil bagus untuk Pertamina Enduro VR46 di kehadiran pertama Rossi di seri MotoGP 2025. Kehadiran Valentino pantas mendapatkan penampilan bagus dari tim, dan kami berhasil melakukannya, jadi saya sangat senang. Bahkan pada 10 putaran pertama saat memimpin balapan, saya berpikir saya telah membuat Rossi senang menyaksikan motornya memimpin. Saya sangat puas dengan penampilan akhir pekan ini. Ini adalah akhir yang hebat. Ex-rider MotoGP Dani Pedrosa memuji sikap kedewasaan Marc Marquez di MotoGP Qatar 2025. Ya, Marc Marquez sukses memenangkan balapan utama MotoGP Qatar 2025. Ini merupakan kemenangan ketiga bagi The Baby Alien pada musim ini. Namun demikian, Pedrosa merasa ada yang berbeda dari kemenangan Marquez kali ini. Pedrosa kagum dengan ketenangan serta kematangan strategi penggunaan ban yang dijalankan oleh mantan rekan setimnya itu. Kepada Motosan, Pedrosa yang juga menjadi test rider KTM ini juga senang melihat keputusan Marquez yang memilih bersabar saat disalip oleh pembalap lainnya. Namun menurut pembalap asal Spanyol itu, Marquez tak akan toleran dengan rekan setimnya Francesco Bagnaia. Pengamat MotoGP Richard Jouve menyebut bahwa Francesco Bagnaia sedang berada dalam momen yang sulit. Sebagaimana diketahui, Pecco Bagnaia baru memenangkan 1 dari 4 seri balapan di musim ini. Hasil manis itu pun didapat ketika Marquez gagal finish. Sementara itu, 3 seri balapan lainnya berhasil dimenangkan oleh The Baby Alien. Dikutip dari Motosan, Jouve mengakui situasi Bagnaia menjadi sulit untuk saat ini. Bahkan pengamat MotoGP itu menduga Bagnaia bisa terpengaruh secara mental dalam persaingan musim ini. Kendati demikian, menurut Jouve, Bagnaia sudah mengalami momen seperti ini tahun lalu. Akan tetapi musim ini beda ceritanya, di mana pesaingnya merupakan rekan setimnya sendiri. Melawan Marquez, Jouve meyakini Bagnaia akan bangkit untuk berjuang mendapatkan hasil terbaik. Namun dia tahu betul bahwa 2 kali juara dunia MotoGP itu merasa ragu bisa mengalahkan seorang Marc Marquez. Ajang balap jet darat Formula One musim 2025 kembali akan melangsungkan kelanjutan serinya di akhir pekan ini. Dengan tajuk GP Arab Saudi 2025, balapan ini akan digelar di sirkuit jalanan Jeddah. Berikut jadwal pekan balap Formula One GP Arab Saudi 2025.